Chin miphun ai aw ve mi si tu hlan ah ti anni kum li lawng kan si. Cumi tikah kum 30 le kum sarih a upa mi in letnet ṭawhlanzi kan tuahnak ah kum li nauhak pawl in an myone khuapi tla an la i na pin saka san daunak ah thazaang a pek rero ding sawn mi tla kan si. Tui Chin ṭhiamkai pawl kom kan zaten tui ṭawhlanzi kan ke kan karnak ah hin Chin miphun vekin a zo pawl a va si hmanh ah awngminnak rung um sehla kan duh ah kan duh lo ah um bik anmah thotho hin advantage cu an ngah ko ding ti tlan ka ruat mi um. Cumi tikah hmundang lawng i ral do i Hakha peng sung Thantlang sung i ral do lo timi cu thuanthu ah a sinpi cuang lo ding. An do cu ṭul ko ding. Curuangah annih cu an la duh lo timi ahcun Thantlang kha la la duh lo cing in mon kah i an siatter thluh. Thu thu kan ruat ding khat lam le khat lam kha mawh thuk ko men lawn. Cumi tikah tu sun ahcun an kap rih lo ko e Hakha khal ti. Thantlang khal lak sunzom a si rih lo ko nain Thantlang khuapi kha thungai thak i lak tum in an kap ve ko ho kho. Sahkah sahkal hi an do ho kho. Curuangah an la sunzom le ko ding. Kannih CNDF khal hin asilole Thanglam Laitlang kan unau khal in Tedim lam khal in Thantlang laknak tla ke kar tlang sela tha ko lo maw? Hakha laknak khal ah ke kar tlang sela tha ko lo maw? Tusun i kan dinhmun lawng zau in mai hma khua lawng ruat in Chin miphun i si a then aw thei lomi ruat lo in a ziang ti zong si khale Chin miphun huap ahcun kan lung a rual ding ke kan kar tlang ding ti ruat lo in a taktak te ti cun a CB maw CC maw CDF hi zo kan si CNDF kan si maw Chin ṭhiamkai pawl kom zate hi kan nei ngan yi yi hmanchiat kan political objective cu a dang ngaingai thei lo cu. Cumi tikah hi tuk i Kawlram independent kan ngah hnu i Chin miphun vekin tlangpar mi vekin kan sinak vek i um thei lo kan sakhuanak ah kan nunphung ah mimal zalennak ah leilung tlun i ram nuam kan um hmuah nuam kan ti ko fawn. Si lo maw? Pathian in sersiam vek i minung zalen thei lo, miphun vek i zalen thei lo, ram vek i zalen thei lo kan si i kan tuar cuahco i ramleng ah harsat in mi hmu suam in raltlan in kan um. A cumi karlak i hi tuk i caan tha Kawlram independent kan ngah hnu kum 70 lenglo i hi tuk i caan tha anmah Kawl rori khal i ṭawlhan si an tuah i hi vek caan tha ra suak nawn kei maw ti ruah lai i mah le mah dodal awknak le mah le mah kah awknak maw asilole kan ṭongkam kan lungput tal i Chin miphun hmailam ngaingai hrang le Chin ram hmailam ngaingai hrang Kawlram sung um kan si ve Kawlram mipi hmailam ngaingai hrang ruat i thinsau a ṭulnak i thinsau i ralṭhat a ṭulnak i ralṭhat i ke kan kar lo mi sawn hin nan thin lo ti na seh.